Dama maga de na sakse, na masat ga na matu saw shaga ai. Ya ndai ten hta, Hkristan dinghku nnan rai nga ai gang awng hte seng gu hpe hkungran let ma ap ya na ten re. Ya anhte nawku hpung hku lajang da ai hkungran let ma ndai gaw, anhte nawku hpung a Hkristan dinghku langai mi rai sai ngu masat la ai lachyum mung rai sai. Na na dinghku pyaw ai ten, yak ai ten, anhte nawku hpung ni mung, galoi mung, akyu hpyi galaw myit dum nga na re. Rai nna, nan hku na hpa lam hta rai timung, nawku hpung hte n daw n hka ai sha, matut mahkai nga na matu anhte yaw shaga ga ai. Nan ra ai hta hkan na ndai hkungran let mat hpe, jai lang ra shara nga yang mung, jai lang na matu, akyu jashawn lu na matu, anhte yaw shada let, ahkaw ahkang jaw ga ai. Kalang lang nawku hpung htawt ai aten hta, hpung hkungran let mat hpyi ai lam ni mung nga ai, dai hkan e, nan hkawng ndai hpe, akyu akyu jashawn lu na matu mung, yaw shada hku re, ndai hpe, nye a shaman ga hte nan hkawng hpe ap na re. Yehowa gam awk hte Senggu a Hkristan dinghku nnan hpe shaman ya nna bau sin nga u ga. Yehowa Hkristan dinghku nnan ndai hpe shi a myi man nhtoi jahtoi nna matsan dum nga u ga. Yehowa gam awng hte Senggu yan a Hkristan dinghku nnan hpe mada mara nna tutnawng e ngwipyaw shangun nga u ga law. Amen. Ndai let gaw, poi up ni kaw na, shana ra lam ni e shana ya na hpyan re ai. Shawng nnan, Hkristu shi hpe shawa ai. Dai ni, na wa, ning rai, shawng nnan, Karai Kasang a kaw, ta hkungran ya ai, hpe ma grai chye lu ga ai. Nang dai ni, ndai hkungran poi kaw sa du, lawm ai, kanu kawa, kanu kawa, hpung masha ni hte, nhpang hpang ni, laban lahkawng maga na, myit jahku ni yawng hpe ma grai chye lu ai. Ndai hkungran poi myit dai wa hkra, nang amyu matu du karum la ai, shang lawm karum la ai ni yawng hpe yawng hte ma grai chye lu ai. Hkungran poi madu ni hku na, poi madu ni hku na ning rai, hkungran madu masha hpe hpyan hpyan la ga ai. Lawm sha, wa na she anhte bai ra wa ga. Dai na de, hkying kru hta anhte dinghku nnan lung yu hpyi hpawng hpe, ndai nawku hpung jawng gaw, nawku hpawng na re, dai hpe anhte yawng hkra, kan shang mu ga. Ya, matut na, dama ni hku na chyeju dum ai ga hpe, matut na dai ni hku shana ya, chyeju kaba sai. Chyu rum ai, Wunpawng myu sha ni chyawm, hpawng de nga ai, anhte Wunpawng Hkristan nawku hpawng hte hpung hta e shangun nga ai, hpung sha shingban chyawm e shawng nnan, ngwi pyaw ai Christmas rai u ga, ngu nna shawng shakram dat ai re. Karai Kasang a chyeju san san hte sha, anhte a kanau kasha rai nga ai, Labang Gam Awng, san seng ai Hkristan dinghku kaba hpe gawde sa wa na lam hta e, tsawra hkungga ai mayu tu ni hte kabu gara ai ndai Htai mungdan kaba, Chiang Mai mungdan hta e shangun nga ai Karai Kasang a mungga lam nan hta woi awn gasat nga ai sagu ramma hte rau, ndai Wunpawng Hkristan nawku kata hta e shangun nga ai hpung sha shingban yawng hte, kaji kaba yawng hte, kabu gara ai hte dai ni na, chyeju wunli lu ai hkungran poi lamang hta e, amu kaji kaba, ra n rawng hkra, sawm htap ai shingni rawng hkra, ndai nawku htingnu kata hta, mawn shatsawm ya ai hte, malu masha ni hkyen lajang ya ai, hpaw ai ni hpe hpareng ya ai ni yawng hpe e, nachying wa chyeju lu nga ai re. Ndai zawn rai na, magam ni hta jarum ning lu ai lam hta, anhte mayu dinghku dum nta masha ni hku na me e, laja nna rai na, chyeju dum ai hpung hpaw hpung hpa, n yu ladawn ga ai rai timung, anhte chyu rum ai Wunpawng myu sha yawng hpe, lam shagu hta, awng malang jaw ya ai Yehowa Karai Kasang gaw, anhte ndai ran ai lamang hta e, bungli bungsi karum ai matu sumti yawng na shang lawm ai, kamsham ai, anhte shakut ai, kahpu kawa, shang lawm ai kanu kawa, anhte lawm hpe Karai Kasang na sawng ai chyeju hte e, tut nawng e shaman ai nga u ga, yawng hpe e, grai hpung hkyen rawng sai re, Hkristu Yesu hkra sai. Ndai ten hta e, hkungran mu ga na jan re ai. Num nan yan, na ningnan jawm ga na hkungran mu hpe e, anhte tsawra hkungga ai, Sara Gam Win hte jan, hpungtau na hkam kaw na, kyu hpyi shaman ga hte rai na, woi ga na re. Dai ngut ai hte rau, Sara Gam Win kaw na sha, dai ni anhte hkam la nna, hkungran lusha chyeju shakawn kyu hpyi ya na re. Ngai akyu hpyi na re, rai nna, akyu hpyi ngut ai hpang, hpungtau na hkam hku na, mangala jaw na, rai nga na re, ngai gaw anhte akyu hpyi ga. Anhte hpe tsawra ai Wa Karai Kasang e, Wa Karai Kasang a tsawra myit a majaw, dai ni, Wa Karai Kasang na a man e, ka shaka la, mayaw dinghku chye ai, Kam Awng yan Seng Bu, shan a dinghku gaw, Wa Karai Kasang nang lajang da ai, nang sha-ang ya ai, na a tsawra myit hte rai nga malu ai. Wa Karai Kasang na a tsawra myit gaw, anhte shinggyim masha hpe hkum sau shangun ai tsawra myit, galu kaba shangun ai tsawra myit, kabu gara shangun ai tsawra myit, simsa shangun ai tsawra myit rai malu ai. Wa Karai Kasang na a tsawra myit hte shan hpe galoi mung lam woi ya i, shaman ya i, Wa Karai Kasang na lata gaw akyu hpyi ga ai. Aw, Wa Karai Kasang e, ya shan dinghku shawng lam a matu mung, Wa Karai Kasang matut nna shaman ya i. Dai ni ning rai, hkungran poi gaw e, dai nang kaw shadun da ai hkungran hte, dai gaw anhte myi hta e yu ai mu ai shaloi tsawm nga ai, sha yang mung doi ai, sau ai re. Dai hte maren, Kam Awng yan Seng Bu a dinghku hta mung, Wa Karai Kasang kaw na sau ai,